Tervist siin Kaupo ja Marko. Meie mängime täna Dirt Romu Rally versiooni. Me mängime seda esimest korda, sest siin on hea FPS. FPS on siin parem kui näiteks Dirt 3, ütleme niimoodi. Et see on hea mäng, siuke vahva. Aga mina annan mikrofoni üle ära Markole ja siis hakkan mina rallit sõitma. Ja mängisime Dirt 3 ja low graafika peale, aga FPS, no ma ei tea, no üldse, et hea, et FPS-i kätte saada, paime vaja low graafika peale. Aga nüüd mängime seda, et no väga hästi jooseb ja saame siin hea FPS-i, et FPS on nii, et 15-30, et see on normaalne, no ei lähe ka ja vot. Valime mingi kena auto käsis. Et jah, et siin on igasuguseid autovalikuid ja hästi palju on autovalikuid ja autouuendusi ja riideid on ka hästi palju. No nii. Väga hästi läheb praegu, et olen praegu esimesed, sest me veel ei sõida, et see on väga hea algus. Meile meeldib see, et siin mängus on nitro, mitte ei ole nii nagu Dirt 3, et on ainult turbo. Ja näete, hakkabki kohe pihti ja mida me stardime nii tagant lihtsalt ju. Jumal! Oi! Milline... Oi! Putsi, see on läbi, vabandust. Tegelt ei ole midagi läbi. Toolemaid vaatajaid ka, sa ei tohi Marko niimoodi lõuata siin. Ei no, ma tean, noh. Jätme meeldud. Sestus, me on praegu väga heal positsioonil, et kaheksas, et... Ossa, maasikas, ta tegi mulle siukse hea kurvi siin nüüd. Vaata, nüüd ma panin turbo või nitro ja ossa kurat läks ainult. Ega ses suhtes, et need autod on päriselt olemas siin mängus, vaata. Ja mängus on olemas ja päriselt on ka olemas nagu autod on. Ja siin on hästi palju leveleid. Ma näitan ainult ühte, sest ma olen kade. Ei no, see nagu runes, et no, et levelid ja värid ja treenid ja... Ja näete, et positsioon on halvemas läinud. Kolmanda, teine, no vaata, vesi on siin väga ilus. Vesi on väga ilus, mul arvuti ei vedanud välja, mul on meediumi peal, aga meedium eer ütles, et pane troppe shipping toksi. Vesi on hea. Ossa, kus nüüd sõitis? Näeme, et positsioon on väga halb, ma olen... Koht on väga halb. Jah, et siin Romurali võidab see, kes on tagapool. Näete, väga hea, et mööda läes. Kuradi, maasikas sõitis mulle otsa või? Ei, paras neil on, noh. Mingi fucking loobik peab mööda. Oi. Ja läksidki kõik mööda, kui ilus. Näeme, et Peeter Paan on teisel ohal. Ja Lukas on esimene, no hallo, no. Kes paneks inimese nimeks Lukas? Lukas on täitsa koera nimi. Jaa, et see on väga hull nimi. Ma näen, et möödusõit on siin mängus väga hea teha, noh. Kallistame seinu. Me ei ole allead, noh, siis suhtes, et me ainult mängime, sest mängu päevad läbi, et noh. Meil juba neljas rind nagu ja me oleme nagu neljandad, nagu neljanda rindi ajal, et see on väga hea tulemus, noh. Et siis suhtes, et ega mina üksi ei teinud siia Champion League'i seda rallimängu, et see oli ikka gruppi töö, et ega üksinda keegi ei suudakski nii kaugele mängida. Aga see on väga raske, no. See on ikka palju raskem kui see ETA 4, no. Ja graafika on ka kõvasti kõvem. Ega see igal arvutil välja ei mängigi. Jah, aga et meil mängib, no. Dirt 3 pidi... Väga lõu peal mängima, aga ralli sai ka läbi, noh. Aga väga hea viies koht ja Peeter Paan nagu kõrgemale ei sihigi tavaliselt. Aitäh! Sellest vist siis tänaseks kõik Kaupo käest. Ei noh, jah, et lõpetame ka siis ära selle ja väga hea mäng oli ühesõnaga ja viis rindi ja viies koht, see on väga hea, noh. Väga hea, hea taiga!